Urumva kugira indongozi mumaze kuja mu matata aho baguhema, wowe ukababona ubona ngo nabariko baragufasha. Je hariho umuntu amaze gupfungwa azira ko ari we yampaye amakuru. Ndanabwira abamupfunze, jewe ndabizi yuko ari mwe bamugiriye complot. Nari ndiko ndagwanya fraude, nabo nsanga ahubwo aba cadres bose bumva ko fraude ari sawa. Ndabwira uwujejwe iperereza, hariya mu Kayogoro hari ahantu haza guca fraude y'imivinyu saa 4 y'ijoro, aho yobafashe ahubwo aca bari waborohereza, aca bari wayipakira imivinyu arayijana. Iyindi fraude hari muri Tanganyika ikagumiza irengana, bakambwira ngo ntacyo twatoye. Ndihenda, ndashavura, nca ndungika ntibasereka ndabereka umuntu ahabereka aho binjirira. Kumbe baratomboye, baramumenye. Uhora mbwira guhera ku bashikiranganji, ku ba DG bose, indongozi zose zegwa n'ubuzima bw'abenegihugu, twabigiraniye ko ingorane. Natevye ndavuga ko mutazombwira mwebwe, reka basi twikoranire n'abenegihugu bazobashengeza. Muribuka Nyabihanga, ndababwiye nti abononyi bose ndababona, mugabo bamaze kugira ikintu citwa igishirahamwe c'abagizi ba nabi b'indongozi kijejwe kurwana n'umukuru w'igihugu. Urumva mu rwego nshingwa bikorwa babonye ikintu kigirira neza abenegihugu, baba barose uburyo bwo kucugara. Erega intahe ndabashingira, ndayibashingira kugira ngo mwumve ingene dushobora kudashika mu gihugu giteye imbere. Nagira ndabwire yuko irya équipe ya SOPEBU ibaze gushikaho jewe irya mahera y'umukuru w'igihugu imiliyoni 4 n'ubu ntibarayanyishura. Mutikebutse nzosenga Imana izobakubita amakofi umunsi umwe. Aha muvuga ko ata ama devises ari muri iki gihugu, nimurabaho muca hose nta ma chantiers mubona, inyubako, ama fer à béton ava he? Amakara ava he? Izo nzugi, amabati ava hehe? Ayo ma devises yabiguze ava hehe ko atayo tuzi? Twebwe twararavye dusanga amahera yavuye mu Burundi atazwi na BRB mu mwaka uheze umuriyaridi urenga w'amadolari. Ikibazo nabajije amabanki, ko tuzi yuko zirya noti z'amahera zitagenda mu muyaga, ayo mwarungitse mwayakuye hehe? Nsanga amabanki nayo afise amahera anyegejwe. Urumva ikibazo c'ubutunzi nico twapfuye n'indongozi, ico tugipfuye tukiriko. Nagira ndabwire tuje mu nzira shasha. Umukozi ntakore, niba ari umushikiranganji kora.